perte et nouvelles découvertes. Mon cœur a raté un battement quand j'ai trouvé l'emplacement vide où mon vélo était enchaîné la veille. La pluie s'abattait sur moi, froide et insistante, mais je me suis mis à courir, mes baskets éclaboussant les flaques dans la nuit sombre. Ce vélo, c'était plus qu'un moyen de transport, c'était la liberté, les souvenirs d'enfance, les promesses d'aventure. Le choc de la perte m'a paralysé un instant, puis une colère sourde m'a poussé à arpenter les rues, cherchant le moindre indice, criant presque à voix basse dans le silence pluvieux. À chaque pas, la frustration grandissait, mais quelque chose d'étrange est arrivé, j'ai commencé à remarquer la ville différemment. Les lumières des cafés, les rires derrière les fenêtres, l'odeur de la terre mouillée. Je ne cherchais plus seulement mon vélo, je redécouvrais un monde que j'avais trop souvent traversé sans vraiment le voir. Mes pensées, d'abord centrées sur la perte, se sont ouvertes à toutes ces petites merveilles cachées dans la nuit. Essoufflé, trempé, je me suis arrêté sous un porche, observant la vie continuer autour de moi. C'est là que j'ai compris, parfois, il faut perdre quelque chose qu'on croyait essentiel pour réaliser tout ce qu'on ignore au quotidien. Mon vélo disparu avait laissé un vide, mais ce vide me poussait à sortir de ma routine, à explorer, à ressentir. Le lendemain, j'ai décidé d'emprunter de nouveaux chemins, à pied cette fois, saluant des voisins que je n'avais jamais remarqués, découvrant des ruelles insoupçonnées. La vraie aventure était là, dans chaque pas vers l'inconnu. Ce soir-là, j'ai appris que chaque perte cache une opportunité, et que l'essentiel n'est pas ce qu'on possède, mais la façon dont on avance, même sous la pluie.